Je vais vous dire la vérité. Pas une belle histoire. Pas un conte enjolivé. Non. Ma vérité, j'ai été une femme qui a méprisé son mari. Oui, je le dis. Méprisé. Comme on jette une ombre, comme on écrase une fourmi. Julien, c'était son nom. Un homme simple. Trop simple pour moi. Il travaillait à l'usine, rentrait le soir avec ses mains noircies, ses chemises usées, ses yeux fatigués mais doux. Et moi j'avais rêvé d'autre chose. Depuis enfant, je m'imaginais une vie brillante. Des dîners, des conversations brillantes. Des hommes élégants qui citent des auteurs. Qui parlent fort, qui séduisent par leur intelligence. Alors forcément, un ouvrier. Un mari silencieux. C'était trop peu. Au début, je l'aimais bien. Enfin, je croyais. Il était attentionné, il me regardait avec une douceur que je n'avais jamais connue. Mais cette douceur, avec le temps, s'est transformée à mes yeux en faiblesse. Et le poison a commencé. Pas brutalement. Non. D'abord un soupir, un petit rire moqueur. Puis des mots, tu ne pourrais pas trouver un meilleur travail? Et regarde-toi avec tes vieilles chemises. Et tu ne comprends pas, laisse tomber. Et chaque fois qu'il baissait les yeux, je me sentais plus forte. J'aimais ça. J'aimais me sentir supérieure. Avec mes amis, je le ridiculisais. Je disais, mon mari? Oh, il est gentil. Mais sans ambition. Un brave petit. Elle riait. Moi aussi. J'étais fière de mes piques. Fière de mon esprit mordant. Lui n'était jamais là pour se défendre. Et moi, je croyais gagner. Mais en vérité, je perdais. Chaque mot plantait une épine. Et un jour, ce mur d'épines est devenu infranchissable. Un soir, je suis rentrée, et il n'était plus là. Pas de cris, pas de dispute. Juste une lettre. Quelques lignes. Je t'ai aimé de tout mon cœur. Mais je ne peux plus être l'objet de ton dédain. Je pars chercher ailleurs un peu de paix. Voilà. De la paix. Il ne me demandait pas d'amour. Pas de reconnaissance, juste la paix. Les premiers jours, j'ai ri. Oui, j'ai ri. Je me suis dit, enfin libre. Je trouverai mieux. J'étais persuadée que le monde m'attendait. Qu'un homme brillant m'ouvrirait ses bras. Mais rien. Les années ont passé, et rien. Oh, j'ai rencontré des hommes. Bien sûr. Séduisants, élégants, brillants. Mais aucun ne restait. Pourquoi? Parce que j'étais devenue experte en mépris. Je cherchais toujours la faille. Le défaut. Et je frappais. Toujours. Le mépris, c'est comme une drogue, grisant au début, mais qui finit par vous consumer. Et un jour, j'ai compris. Compris que l'homme que je croyais faible était en vérité le plus fort de nous deux. Lui savait aimer. Lui savait supporter. Lui avait la patience d'un roc. Moi, je n'avais que des piques. Des sarcasmes, des colères vides. Lui, je l'avais. Il m'aimait. Et j'ai craché dessus. Aujourd'hui, je parle seule. Sur une scène, devant des inconnus. Parce que c'est tout ce qui me reste, la confession. J'ai tué l'amour qu'on me donnait. Et il n'est jamais revenu. Alors si vous m'écoutez, retenez ceci, le mépris est un poison. Il commence doux, léger, presque amusant. Mais il tue. D'abord celui qui le reçoit. Et puis, un jour, celui qui le donne. Moi, j'ai tué mon amour. Et maintenant, je porte sa tombe en moi. Vous savez ce qu'on disait de moi? Qu'avec moi, rien n'était jamais assez. Et c'est vrai. Mon mari, il n'a jamais réussi à me satisfaire. Pas une seule fois. Pas parce qu'il ne m'aimait pas, pas parce qu'il ne faisait pas d'efforts. Non. Parce que moi, je voulais toujours plus. Au début, quand on s'est rencontrés, il me paraissait charmant. Il avait ce sourire doux, cette manière de me regarder comme si j'étais la seule femme au monde. Moi, j'aimais ça. J'aimais me sentir choisie, admirée. Et puis, petit à petit, ce même sourire a commencé à m'agacer. Trop simple. Trop sage. Pas assez flamboyant. Quand il m'apportait des fleurs, je trouvais que ce n'était pas le bon bouquet. Quand il m'offrait un bijou, je pensais qu'il aurait pu dépenser un peu plus. Quand il m'emmenait au restaurant, je remarquais aussitôt que la table n'était pas assez bien placée, que le vin n'était pas le meilleur. Toujours un défaut. Toujours un manque. Et je le lui disais. Oh, je ne gardais rien pour moi. Tu n'aurais pas pu faire mieux? Et
C'est tout ce que tu as trouvé? Franchement, tu aurais pu y penser, ça devenait une habitude. Comme une musique lancinante. Lui, il encaissait. Avec ce même air, cet air qui me donnait envie de crier, comme s'il se contentait de ce qu'il avait. Et moi, je ne supportais pas ça, se contenter. Je me souviens d'un soir. Il avait préparé le dîner, un plat simple, du poulet rôti, des pommes de terre. Il avait dressé la table, mis une petite bougie. Et moi j'ai ri. J'ai dit, c'est ça ton idée de romantisme, un poulet rôti? Je l'ai vu baisser les yeux, et j'ai continué. Parce que c'était plus fort que moi, je n'étais jamais contente. De ses gestes, de ses mots, même de ses silences, tout devenait reproche. Quand il parlait, je le trouvais maladroit. Quand il se taisait, je l'accusais d'être absent. Quand il travaillait, je lui reprochais de ne pas gagner assez. Quand il restait à la maison, je disais qu'il manquait d'ambition. Jamais je ne trouvais la paix. Et lui? Il ne criait pas. Il ne me frappait pas. Il ne partait pas. Il restait, en silence, en espérant peut-être qu'un jour je serais satisfaite. Mais je ne l'ai jamais été. Le pire, c'est que parfois, la nuit, je le voyais me regarder. Il croyait que je dormais. Ses yeux brillaient. Pas de colère, pas de haine. Non. De la tristesse, une immense tristesse. Et ça, je crois que c'était pire que tout, parce que dans ce regard, il y avait une vérité que je refusais de voir. J'étais en train de le briser. Mais je n'ai pas changé. Non. Je continuais. Chaque jour, une remarque, un reproche, une pique. Comme si ma bouche ne savait pas autre chose que le mécontentement. Comme si j'étais condamnée à toujours voir le verre vide. Et puis un matin, il est parti. Pas de bruit, pas de drame. Juste un mot sur la table. Je t'ai donné tout ce que j'avais, mais tu n'as jamais voulu le voir. Alors je pars. Voilà. Froid. Simple. Comme lui, j'ai attendu qu'il revienne. Un jour, 2 jours, une semaine. Mais il n'est jamais revenu. Et là, pour la première fois, j'ai eu ce que je n'avais jamais eu, le silence. Pas son silence à lui, non. Le vrai silence. Le vide. L'absence. Alors j'ai repensé à tout. À ses fleurs, à ses petits cadeaux, à ses maladresses. Et j'ai compris. J'ai compris que j'avais passé ma vie à chercher ce que je n'avais pas, au lieu de voir ce que j'avais. Qu'en voulant toujours plus, j'avais perdu l'essentiel. Aujourd'hui, je parle. J'avoue, parce qu'il n'y a plus personne à qui me plaindre, plus personne à qui reprocher. Je n'ai que ma voix et mes souvenirs. Et ce goût amer, celui de n'avoir jamais été contente. Alors écoutez-moi bien, si vous aimez quelqu'un, dites-lui merci. Même pour un bouquet trop petit, même pour un dîner raté. Même pour un silence maladroit. Ce n'est plus un mari imparfait qu'on perd. C'est la seule personne qui vous aimait vraiment, malgré tout votre mépris.